Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou. Amen. Khrista tuang chuzaenghmei nangniw khou nai kandiu. Asei tuang gaychamv Nthanmei Luk rui hymei thaylana paloumei gaychamv. Luk kabamv 16, karian 19 khou rui tam 11. Lungcgaymeipu khatni Lazarus. Lungcgaymeipu ganv khat kaman kungmei pheybaanv rana piuna, tugay zanggay rana tuna, tingmei pum matha malana lungc bammeipu nai khwan e. Kazanc Lazarus kawmei lungcsimeipu kakai kairaeng mun khou liau bam khwan e. Kapum kapaeng su rana khwan e. Lungcgaymeipu tuang kuakpaeng khou rui tu thow keyloumei na sini tu tow puni ni twna bam tuang e. Khoutei si nunc rui guangna katuang su tei liak the. Lungcsimeipu tei thei the, kumna baanchara nunc rui kata Abraham daeng khou phungc guanglou the. Lungcgaymeipu tei ni thei the, kumna phuplou the. Kata rai bammei taruai khou rui zauc ku pwkhou, du thangc Abraham khatni kadaeng khou bammei Lazarus ta how the. Khoutei kamei rui kauna sa the, Apu Abraham, ata zaucnzianlouna, kabaanc zung tuan dui khou ntinlana abalei tinchulou khang Lazarus ta ndiulou o. Mi mai khou hei ai ryanra the. Khoutei Abraham rui sa the, Ana le, nang thu nang panty khou nang khang gaymei rana laatowna lungc kan the, kumna Lazarus thu simei rana laatowna lungc kan the twmei ningtow o. Tiki ntaw thu kamei mi khou hei amanna bam the. Kumna nang rui ryanra bam the. Mi nai hamhna nang biak thangc rui abiak thangc khatni abiak thangc rui nang biak thangc aniu kakhou kaanv pat kaanv gut nuh makmei kakak daihmei nai the. Khoutei kamei rui sa the, Kummei thei apu le, Lazarus ta apu kai thangc ndiulouna ro, achana gaanv panguh nai kan e. Mi rai riumei bam khou hei kaniw ni gut mak khang kamei rui kaniw khou dilou kan di o. Abraham rui sa the, Kaniw khang Moses ni muhzwng nunc ni nai the, mi nunc lat tei kaniw piu kan di tho. Kiu e, Pu Abraham, theihmei rui guang ti thei kaniw lunghlaic puni de, twna kamei rui sa the. Tiki Abraham rui sa the, Kaniw Moses le muhzwng nunc lat piu mak ge thei, theihmei rui guang datna sa bam ti sini laa bammei tu hamh e. Mi hei Poubauhmei Jisu Khrista tuang gaychamv kiu e. Khrista zanc khou bammei nziandiangmei asei kaina guay thiu. Matthew kabamv 6, 19, 20 khou tei kumna hylou nai, Nangniw khang kandih tuang lanv-ri kachwn riu. Khoutei tari nthumh le sauhmei rui swmaan e, khatni kaihowmei rui swrana how e, sa e. Na tingkauh thangc nangniw khang lanv-ri kachwn o. Khoutei tari nthumh rui sauhmei rui khatni kaihowmei rui swmaan dat lak khe. Kalam thu, nang tuang lanv loupui bam khou tei nang lung ni bam puni. Matthew 6:19 to 21. Nziandiangmei guay thiu, sei tuang gaychamv khou Poubauhmei Jisu Khrista ruina latgiam swna lungcgaymeipu khatni Lazarus kanei tuang pary khou aniu kinglou kan the. Duina na sa thei, lungcgaymeipu tei kazanc hylou mak ge. Lungcgaymeipu tei kazanc sa patlou mak ge tiki, lungcsimeipu tei kazanc nai e, Lazarus twna salou e. Heikumna lungcgaymei hei kaniw zanc mak ge tingkauh thangc, lungcsimei hei tingkauh khou kaniw zanc nai e twna ni aniu khang dincloupui tuang nai e. Lazarus twna samei kaba hei English bia thu rui sa the, God helps, Ravguangc rui khalou the, twna sa tuang e. Lazarus, God helps. Lungcsi ryanrameipu Lazarus tei hei Ravguangc rui khalou chang ding e. Sei tuang gaychamv khou aniu ruina laatow khang, lanv khou lungcgay chingkhiumei khou mi kandih tuang lanv khou lwmloumei kaguay khang maanmei laatow puni. Tiki tingkauh tuang lanv tei aniu rui kachwnna tingkauh ta mi dailiangmei swna Ravguangc ta lwm bam di thei ramh kaguay thuy kan ni de. Kummei zaeng khou ruina aniu guay hei Ravguangc khou lwm timna bam khang nai e. Lungcgaymeipu tei akumh tuang kakhan bam cho, sialanna ta, tu gay zing gay nang khang, mi tei pheybaanv gaymei piu khang, kai gay sam gay na khang kakhan mak khwan e. Lungcgay chingkhiumei ni Ravguangc khou rui di tiki Ravguangc khou kamei mpouhlou mak ge. Kakai chaengmun khou, kairengmun khou tei lungcsimeipu su rui tabut thu thunna, Lazarus hei tu khang zaeng khang mana ndauhna, kathau kailoumei na si nai puni twna kamei rui khwan bam e. Mi lungc gaymeipu tu rui Lazarus ni phutlou mak ge. Tabui swna, mi gay hei bam tu cho nang rymnam si ta kanu twni saloumei ki indifference nai e kakhou hei. Sin of indifference. Zai. Zauclou makmei. Kakhat ta kadallou makmei. Kamik hu khou na, kahu khou na, liau bam ti sini kamei rui kakhatlou mak ge. Zauc ti thei kei bi ganv khou kum dat kan tha. God helps, Ravguangc rui khaloumeipu Lazarus ti tu kamei thei keimei kau baanchara rui na katei hei Abraham pam khou laa tat kan the. Lungc gaymeipu tini thei bi ganv khou kata phuplou the, kumna kamei taruai khou, meic kuam khou ryanrana, mei rui na charynna tuang khou swna bam e. Kamei ganv khou kamei rui na, kau thau kan e, aniu pu Abraham, Lazarus ta kabaanc zung khou dui tinna sini, abalei khou tinlou kan di khang diu kei o. Ai swna ryanrana khat ngam mak khe twna kamei rui kau kan e. Kum kha sini Abraham rui na, ana le ningtow o, nang ringc bammei ganv khou amanna lungc kaning the. Ki tau tho, ryanrana bam the. Lazarus ryanrana lungcloupui paan khou rui na, Ravguangc khou lwmloumei paan khou rui na, kamei hei tau tho, Ravguangc pam khou bam the, neihlana bam the, sa kan e. Kumna chasm twna English rui sa e. Dui kathuak daihmei ganv khan ta sin kan pam makmei thuak nai e. Meic kuam le tingkauh kanei kakhou tat pan tat ganv khan ta sin tat kan nuh makmei tuang thukmei tuang bam nai e twna sei tuang latgiam khou, sei tuang gaychamv khou dinclou e. Kummei ganv khou hei Lazarus ta kakai thangc du ganglou o twna lungc gaymeipu tu rui sa kan e. Tiki Abraham rui na sa kan e, nang chana gaanv panguh ta ncham chei khang Moses ni bam the, muhzwng nunc ni bam the, na sa kan e. Tiki kamei rui sa, theihmeipu rui gang di thei kaniw hei lwm puni lunghlaic puni de. Mei bam khou tei gun mak khang, meic kuam khou tei gun mak khang salou o twna samei ganv khou tei, Moses lat ni piu mak, muhzwng nunc lat ni piu mak ti tei theihmei rui han guang dat ti sini, khat sini lwm twna mak ge sa e. Nziandiakmei guay thiu, aniu thei nimei kaganv ta ni matat khou, thei suina thei khatni matat khou, tabui cho tiki, aniu rui na naimei syanlan duilan gaychamv, ramh kaguay naimei kaguay hei aniu thei kaimei ganv khou phung ngam ni tu ramh mak ge. Aniu thei kaimei ganv kage naimei dam khou feet 6 gay nganv khang, kasaeng feet 6 chanei, kummei thei kadiat tei feet 2 makhai, feet 3 na gay nganvmei khang de. Aniu ramh dui kage la nai nimei dam khou phup nimei bam khang na kage katinna khang de, kaganv asaekna khang de. Hei ti sini niang guanna kani de. Kummei zaeng rui agam agana lungmei twmei hei, heikummei thei ganv khat tuang ram ryanra thaylou makmei twmei hei si ganv tuang e. Aniu ringc bammei da khou Ravguangc rui na nang khang syanlan duilan gaymei tiilou e thei, nkhalou nuhmei lang nkhalou lou. Theilay thu regret sw mak khang, ning han da ngam makna bam nimei, nang pum gay bam khou, nang syan nang lan gay bam khou, nang lung gay bam khou, ngam mak thuy makmei nac nunc, nkhu nru nac nunc, kummei thei phuamling ta nkhalou lou. Mei thei theilay thu dun gay mang gaymei Abraham pam khou aniu ni bam tow puni. Kinglou bammei kaguay khou Ravguangc rui na baanv daihmei, lungning daihmei, khang gamei lungning tiiloumei sw diu, khatni aniu zanc tingkauh khou hyloumei tei phu phangmei maansei sw diu tho. Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou. Amen.